Uttarakhand ni Joshimoth ni amchai rwgwi no hatei kwbangma nok fatikha. O jorao nok fatijak rokno swbainani bagwi yapri naharna Uttarakhand haphang. Uttarakhand naimwthani bwkhaktwi thaio kwcham Joshimoth no kaitham khlaiwi bagjaknai. Kotor fatijak rokno swbaijaknai hwnwi saimankha. Karak salni simi wai nok swbaina chengsajaka hwnwi saka Uttarakhand ni naimwathang bodol rok. Mount View and Mallory Inn mungwi khongni hotel bo swbaijaknai hwnwi sawi mankha koktomango. Tamoni hinba ha kwbangma ni bagwi kaisa hotel ni sakao tei kaisa hotel baiwi kalaikha khongni hotel. Nok swbaijak phuro aro manjaknai National Disaster Response Force. Joshimoth ni party mungno cheri naina bagwi karak sala aro thangwi soggoikha kendro ni kaisa bodol. Ministry of Home Affairs ni khoroksa officer rokni bwkhaktwi saimankha. Bebagwi joto milwi 4000 lukorog no kubuni thaio twlangjakha hwnwi. Poilao wansuklaika Joshimoth ni 30% tongthai nosto wngkha hwnwi. Joto amchai guriwi montri bokrok ni bedego report rinai kaisa committee ni adongrok. Joshimoth ni lukorog no tabok borok no relief camp bo tonijakha. Joto bwkhak no borok ni ganao basanai hwnwi saka Uttarakhand haphang. Joshimoth ni party mungno twiwi Supreme Court bo petition file khlaijakha. Urgent basis wo mamla khlaina bagwi koikha. Phiaba Chief Justice D.Y. Chandrachud by naikoljak khorok ni member ni bench o saklaijaka. Ha kotor ni joto topic eklogi important wngwimanya. O jungjalno mwthakna bagwi ganatantric by chongjak haphang tongo. O mamla no twiwi saklaina bagwi 16 January ni salno thik wngkha Supreme Court ni bwkhaktwi hwnwi saklaijakha. Bureau report Kokkhorang.